I see. Mom, look at the phone. From the top right corner. Oh. No Wi-Fi at yours. $1 million not working. Oh, it must be bad reception. You know your area? Just happened. Well, I don't know. My phone don't work over there too. No, whatever. I wait for you. Oh my gosh, the pink Opa. Put that 2 up. Put up the 2. Put up the 2. Number 2. Hi. I can now zoom mine. Outside? Let me see you guys. You shut up. You guys sit still and be quiet. Lege. Go ahead, Linita. Go ahead, Tapu, Ito Tapu, mohimi. Ako ke. Teto gihang apego tataki mai tau kipol kalama. O fatamte yang ho letio. Check it out. Yeah. You got it, go? Yeah. Opuya aqui. Kai, ito Tapu pe Mahimi, eh? Yeah. Okay. Okay, for the Where's everybody at? they're all Ayate hibahe, sleeping. Where's my phone? Eleanor. Oh, I like it before because they use the same stuff. They use the same code. Ogihena ku telefoni. Ko hahimi Linita. Manu'ia ka monu 506. Iyo pehare. Sai, te tau hiva pe, te uprare atu pe tau hiva. Manu'ia ka monu. I'm gonna play it. I'm gonna Okay. but mute all your things so que ongolele. Yeah. Because if you on, it won't sound better. Te ospe koia himi, te elawa tureva folofola, te oskoia e folofola, te fai maki popo no, oskoia pe tau himi, te tai atu mo foi himi taha, te oskoia pe fai reva e lotu, te ospe koe lotu, te Tapuaki'i reva e mea opa aki Ako ne osi koe Tapuaki'i aki pe toki keresi reva Iyo. Ko yung tatak may peko mo himi mo mea. Iya. Oh, my technician. Mo ke. Iya. Oh yeah. Se Tapuaki'i pa toki ai reva ke Iyo. Are you recording? Ko mano ai na o kutau heni pe mo kaule katimi. Kalau lainnya ko iya. Iyo. Kaule katimi. So yeah. And Okay. bit sita somebody coming in. Okay.
Carlo, can you mute? Okay. Yeah. Aia te mau mute kotoa koko e pemo koko e pelin taku ke oni mai ko hike ke as mai he screen, he? Yeah. You Oh, recorded? yeah. Ia ka sai taha ke mau miuti. Ka uhi ke ongo rere mo hiba he kai ke ongo ia. Okay. Io e kai ke mute mo telefoni mo mau tolu ko hi ka te mau keep quiet ko hike ai peke mo asi mai a mau tolu, me? You can use the view. You know the gallery because you control it. I know ka ko hi ko e pepe mau tolu te mau oni. Yeah. Okay. We'll see if you can hear us nicely and clearly. That's fine. Okay. Aya ko whanawa timi kui heni. Io pe mo manoa pe mo lava kai mo I mau hen ko to peka na wasi atu screen. Okay. Uluave family. Okay. Tau kamata Tau whaftai ko tō peke o tō mafi he tau au sia e fiafi whakakolo a koen. E a tau fakafeta'i ko e fiafini o na tau palani mo akonaki ki he o tutu kehe ka I he fiafini o ku tau fou ko tō ape I he alunga o e taimi pe mo tu punga pe au tau fia e hanga pe he eiki o whawhaingofua a te platform koe ni ke tau fakataha koia koe I polokalama koe ni ki he tau wataha o Mele, your 21st birthday, and we are here with your mom and your sibling. Lavaka pe mo meleane pe he kia finau pe mo hiko o whangai lupu moniu. O maua pe he ki whanau pe he poki ki whanau atimi. Pea utau kau whataha I he whiawhini ke tari. We would like to welcome you, Mele, to this special service as we celebrate your 21st birthday. Yeah, ko ia e te tau hiwa e tātu e mehi ai limangi au mao no himi. Ke tau hiwa ai ko monu'ia ka koha monu e tau mauha e ki ofa. Tāri e tau lotu kau he tau mea kotoa. Ugi ai ha tau mamahi whakaha ke o tua a loa tō te kaki tene kau I hono fua. No.
Full lahat down niya. Nini, los mong pangalupe kay Tuesday. Folofola te lau he kia finito o ia pa me he same tolongo fulu mafa te lau atu pe hangahi a vesi pe me yai. E fakafeta'i kia sihova he taimi kotoa pe ko hono whakamalo e iha kungutu mau pe. Pore hok lau marie ia sihova. Ia e whanongo ki ai si kau tū tāmaki pe te nau ki e pia. O kau mo au ke wiki a sihova, te tau hā ke aki i hono hua fakataha. Mo ka mata ki he eiki o ilo o kusai, monu'ia ka koe toa o kuhouwhanga ki ai. Mo apasia ki a sihova i kau lotu a ana, e wikai ha masiva a kau apasia ki a te ia. Ha wa whanau o whanongo mai, ka wako ki ati ki mautolu ai apasia ki he eiki. Ko hai tū ha tangata o ki e mo ui, o manako aholahi ke nesio ki harerei. La maho ere lo me he kovi, mo lo ngutu me he rea loi, iafe me he kovi o whairerei, komi ki ha merino o tūri ki ai. Wataha ka moe tohia efeso o noi vahe, pea te ulawa tu pe ai konga kutau pa ako mauloto pe he whanau. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, so that it may be well with you and you may live long on the earth. And fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instructions of the Lord. Tapia afio ai o tua mafi ho tau loto nga. Ia ku tau fakatapu ki he panawaho eiki ka maha matapuri. Fakatapu ki he kia wakalahi. Ka a merean he ki he Faifekau ka moe whanau. Fakatapu ki a pinau ka ai whanau ka te he ki he atimi pia moe whanau. E poki ka mau ki famili kai tenga mari e koe ni whaipeha ki poupou. Koe uhi koe fia o kutoka i ho tau loto. Koe ausia e he ofefine koen. Ai ta ue ua fulmata. Te ki ke whaha poupou ka ku fakafeta'i lahi o lau mari e ki o tua mafi. Koe uhi koe fuatai mien ka tau ki loto whare. Ki ha taha kua usia ai ta ua fulmata. Pea koe uluaki moko puna en. Koe ongo mātua hiko o mo whangai lupe kona. Mua whanonga atu. Kai fakafeta'i nana mata pea ki kaunanga koen. Kiana toki pekia. Hoko ai aho ko iana ai una loto mai ki he ahoni. Ia neongo na puri hala whanonga ko hai e au mai ki he ahoni. Ke tau kau fakataha i he fakafeta'i. Ia mai tuku koloria ki o tua mafi. Koe uhi koe ki kaunanga koen. Pai mai ai whanonga pia me Hawaii. Watu ki ela pea hoko atu ai te i he mui ki he tariui. I he ui ai eiki. Ki he Faifekau ka ma lei sione tuifua. E he ahoni. Wane au sia ta ue ua fulu mataha malo o mo ui. A koe au tau fakataha pe i he fia pe mai fakafeta'i.
Ya mo tuku koloria he ofa ai otua ma au mele akolotu i keleamoni tuifua. Ai ta koe ni e ua fulu mātaha pe tau sio ai ki hala whanonga mai. Ia mo e kina tolu na tau whanonga fakataha. Mōre atu ai ongo mātua. Ia te he ki ho o tangata eiki o tamai sio ni tuifua. Ta koe ahoni tau kei fakafeta'i te. Kei hau pe pule pe mo e tangi ai otua. O whai mā ki tau tolu. Ia ko tau tolu e ni he ahon. Pataha pepe amo Faifekau Solomone o Fakimuri Uluave. Loto whare koe ni. Ia ko tui pe kunau o whonga mai. O nau lau maari e kui ho tau loto ngā. E tau kau fakataha i fakafeta'i. Ko e fiafine. Ko tō pēa e sāme koe ni. Ai sāme tongo fulu māwha. Ko e sāme ia. O kutala noa ai, a te vita ki he anga, o ene nofo, ko e tauhi sipi ia, ko e tamai o eiki, ko e se vāniti ia ai otua. Pea hiki pe a te vita mi he lotonga, o e tauhi sipi, o hoko ko e tu ia o Israel. Pena I kai ko hala whanonga whaingofua, to be a shepherd, and from the shepherd, from the loto a sipi and his flock and sheep and lamb, and he just from there to be a king. But just because the Bible said, koe tau hisipi koe ni, ane whai te ai finangalo o otua. Nane apasia ki otua. Nane talangofua kakato ki otua. Ene me ako toa pe I ene hoko koe tamasi I. E koe tauhi sipi, koe whahinga patongia ia pe koe ngā ue maulalo ia he taimi koe. But he was willing to do it as a little boy. And he started from as a shepherd. He started from the very bottom of a job of being a person, a boy. And then from there, God lifted him from being a shepherd to be a king. Pake whahinga monu'ia, o fie mau, ke tau mau e ki tau tolu. Mau tolu koe ni, ko mau. Hoko koe tamai ka mo whae. And then we want to pass to you folks, our children. O kia e whahinga loto apasia pe o pehehe sa me. Koe kamata mo e eiki. O ilo o kusai. He ku monu'ia ai toa. O ku hufanga kia te ia. E au tala noa sa me. Ko pau ke apasia kia Sihova. Whaka apa ke taha kotoa pe. Loto whakasevaniti, loto maulalo. Tupu ngahi ulunganga ukai ke tawi o ke ilo pe koe ngahi ulungang. O koe ko hinga pen ko mere ka ko hinga ki he tau whanau kotoa. Mo loto angarerei, te ofefine, merino. Loto whakaaki mui. Ngahi kai mo uia me ngahi loto pie ma ke mo tupu hake o hange ko tala noa folofola. Monu'ia ka ko kinau tol o ku loto mafa o ku loto hanga whakato ki lalo mo apasia ki he eiki. E iho apasia ki he eiki. Te ke hoko ai ko taharere koe. Te ke whakatu amerie ai ki ha aho. Te ke lahi hake ai, te ke lava. O whai e mea kotoa peku o ke fie mau ko hi he tauhi ko e Sihova he taimi kotoa peku. Koe toko taha palala ke otua, koe toko taha ia monu'ia. Koe toko taha Faifekau noa ia pe tai palala ke otua, kai ko toko taha monu'ia ia. Ang tamai he folofola,
monu'ia hata. O ku kamata mai o tua, te ohi mai o tua, friendly mai o tua, mea kotoa pe ui ke o tua. Ia tene hanga whakahātu ke te koe, ia tene hanga o taki koe, ia ke whalala ki ai, ka e monu'ia ho hala kotoa pe. Ai here soni pia me he tohi a efeso, monu'ia ka koe whanau, o ku nau talangofua ke nau tamai, pia mai nau whae. Kei te hataha e teni atu ka koe ai mea totonu, pia moi rerei, moi mea kotoa pe. No one in the world except your mom and dad. Iai pe ngahi taimi ia te ke whanongo ai ka e kiha toi ta. Ka ke talangofua ki o tamai moho whae. Te ke lava e talangofua ki ha toi ta. Ka talangata ki o mami moho te ti. Don't tell me you're gonna be talangofua to anyone. Once you talangata to your mom and dad, you will talangata to whoever. O ia whakaamu pe, ke mauhoko koe whanau talangofua, kai lahi ho mau aho he kere kere, meaning you're gonna have long life. You're gonna enjoy being who you are while you still high school, while you are in elementary, from preschool, elementary school, from middle school up to high school and college. You will enjoy your life being in school, and you grow and you will see what the best that God's will prepare for you in the future. Koia, mere mau tala monua tu ka koe palala ke o tua, neongo ko malolo o pekia sion o tangata eiki. Ka koe o tua, ulahi anoa, he's always with you. Listen to him, he will guide you, and you will see the best of your life is coming to be. Koe mau ofatia koe pe mo tala monu tawang ke Tapuaki'i mai monu'ia koe ho sia ho Tapuataha. And your siblings is watching you right now. They learn from you. You're a good model for them. So Sita and Pangailupe, Lini, Pangailupe, Mehi, and everyone. Mele is the oldest of all of you, and she's a good model for you. Mo feel for fun. Te Mary no atiga, te lotu pa lotu for every time. Don't say you don't know how to pray. Go ahead and pray. No matter what, thanks God for everything that He give you. We are trying to help each other in giving you guidance for who you are. Koe taimi koe ni, te tau toe tātu rewa ai po I kiwa taha pere osko ia te tau lotu, te whai atu e lotu, te osko ia te tau toki hoko atu re. Don't sing if you don't know it.
sai ke tau lotu ka tau fakau lotu kotoa pe kia Mele akolotu. Pakosia ai aho whakakoloa koen kia ne mo'i. Ka neongo ko au peo ko lotu ka tau u hapai kotoa pe ai kaunanga koen ki he afni malo ofa o e otua. Koia, ke tau lotu. E otua mafi. Koe mau tamai ta ngata ai afiona. Ai afiona o ke afio i ho afio anga. Ako i kai puri pe unga hame aia i he university of mau iai ke afio mai aho afio. Malo. Mawau sia ai uluaki wike o e tau po o koen. Ai uluaki wike na mau una loto mai ki ai. Ko wike o e haamu. Ko wike o e lotu pe mo e hu ki afiona. Ai wike lotu koen. Ke mau hanga atu ki he afiona. E hui koe teu o e hala whanonga o e tau koen. Fakataha mo ia. Mo ki kaunanga koen. Ai kakato e tau e wafulu mā taha mā lo o e mo'ui. Na ne whanonga mai ai pe me he aho na e whanau ia ia. Na e toka mai pe mau amanaki ki he ahon. Ana i kai te mau lawe i loa koe hae hala whanonga. Na mau po mai ai. A koe ahoni ko mau whamooni atu e o tua. Ai hao haoa. Ai ofa pe mo fai monu'ia e afiona. I te kaunanga Mele i kere AkolotuiKeleamoni tu i fua. Aho koe ni o tua ku mau manaka. I he kaunga whanonga pe mo e famili koen. Ai whai pe ai amanaki mo e whakanuna. Ai hoko ai tau e uafulu mātaha o e tofi a koen. Kai te mau kau fakataha pe mo e tamai. Au kei hao a pe uia e afiona pe mo ho pule, mo ho tutu ni. Ia ku kei lahi a noa be ai te resi ia pe mo e ofa ai afiona. Mau tai maari ai. Mau kei fakafeta'i be ki afiona. Ia he momeniti koeni. O ku mau kau fakataha pe mo e potfolfola. Aku ne ako'i. A e mau whanau. Ia mo e whakalau loto o e happy afine. E tuku mo ai monu'ia ki kaunanga koen. O whaki atu pe ki afiona. E apasia ki a te koe. E koe kamata anga ia o e monu'i. I longa hataha o ku kamata pe a mo koe. O ku monu'ia. Ai tofi a koe ia. O ku ke tauhia. Te au ku ke whakafon. O ku ke whakateunga a kia. Ai ngahi Tapuaki'i whakaita ni te kotoa te. Koe tofi ana ke whaki. Te ako koe pe o tua. O ku mau hapai pe mo moi ki he afiona. E whai pe me langina hono tauhia. E ke whai pe me langina a hono whakamonu'ia. O ku mau tolu ia koe tangata pe. I kai te mau malawa hame. A koe tokotaha koen. Koe tofi a me he afiona. Pe aku mau lotu pe. E whakamonu'ia mai pe me langina. Ka tumua ke ne apasia ki a te koe. Ia ke hoko e ne mo'ui. Koe pula ia. O tui whakaristiane i hono loto. Ia ke ni hoko koe mateaki o e afiona. O kia ia ngahi whiri ke tā. O kia ngahi whaingata au siofia i mo'ui. Na mai ngahi mea kotoa pe o ki kai tuha mo tau mo mo'ui a ki kaunanga koen. O mau kore ke lolo ia e afiona. Tuku pe a afiona ke tā kaua pe a moia. Malu ia me ngai whaingata a mo whiri. Vai hala talavo ai, vai hala fine mui. O mau kore. Ke hoko pe a afiona fe a moia. E malu ia i hono loto ai ni whakakau. E ne mea kotoa pe. Ka tuku ke ni whalala ki a te koe.
Ia whatu a Mele ai tō taha whalala ki a te koe. E o tua ku mau lotu, ke Tapuaki'i pia ke monu'ia. Ia Tapuaki'i ka kato ene mo'ui ia mai a Fiona. Me a ngawe a kia pia hangepe koe whakaana ua e polopola koe ni. Ai ki i tamasi na ke tāka ua pia moia. Ia koe whakaosio ene mo'ui koe toko taha. Nai hoi fua mai ki ai aho a tia. O pehe e mau whakatawang, i kaunanga koen, tuku ke ne whalala mo tui ke a Fiona. I longa hame, kune whai peke lang i aho a tia. Maulotu koe hui koe Faifekau ka koe whae. Maulotu ke a Fiona, neongo koe hui tō wia. Ka mau kore, ko ke teu, ana loto whare, kia pehe ki he toenga i whanau. Pai ai a hono rehi, a hono whakare kesi e nau mo'ui. Nau koko kotoa pe, koe whanau apasia ki a te koe. Omi pe haivi, omi hakeres. Ponu'a ki a ho taunanga, tau loto ngahi patongia i he siasi, he famili pa moe lotu. Au lotu pe ke Tapuaki'i mai he a Fiona. Naha pe amok mau tolu e ngahi famili Faifekau aki. Mau tau fakataha i whamooni atu e o tua. E lahi angi pe ho reri, e lahi angi pe ho keresi ke mau ngahi mea. Fakataha te me ngahi tofia kotoa pe ko ke whaka koloa aki ho mau ngahi loto whare. Fakafeta'i pe ke a Fiona. Tapuaki'i mai a pe ke whaka monu'ia. Hala whanonga, tau whanonga pe pia moe a Fiona. Kota kato maa tua lotu pia moe hu. Koa ki a te mau mo'ui mea ngawe aki a Fiona. E wafa pe ho Malo Sisu Christ ka ko mau wha mo'ui. Amen. Amen. Malo, whainga mari e koe ni, o ko kore atu ke whaki a tohi tapu, pia mo e himi, ko e kia, ki he tahine birthday, Mele. What is presenting to you at this moment, usually and traditionally, it's a key and symbolize that we give you a freedom for make choice for your life, and you 21 years old, but this evening your mom will hand it to you and give you a gift of a Bible and the hymnal symbolize, or it is the word of God for you. That's the key for you, to memorize it, read it,
all the time that you need help and need guidance, whatever you need. This is the word of God for your journey. So Kalesita, you can present it and you want to say some more words for Mele. Malo lang ya aho fiai fakafeta'i ya te ao mele akolotu o hia ka sia ka o mataha e aho fitu o sanuai o wa ua ha e a neongo mai ni tamai ko fafofonga pe a yone tutu po tuifua o le toka he nonga mo fie maria e oki o maa kia te ao o fae e whakahoko ai ai foaki o e mea ofa koen ea o wheloto pe ke ulau ai pesi koeni o hia ke nofo mahu'inga i ho mo ui ea koe mea ofa pe ia ku foaki ati a te au pe emosioni sa me vahe uluaki pesi uluaki ke wha o pehe monu'ia ka koe tangata mo ofefine o ki kai fo e fakafeta'i whakautoa mate e tu he hala kau whai kovi e nofo anga ha manuki. Ka koe la o Sihova a ene manako iyo, he la o ona, o kune whakalau loto i he aho pe a moi po. Ene hange haka u tō he ngahi mga iwai, ai a kune fua i hono tō ukai. Hono lau foki o kui kai mai, ya neongo pe koe ha mea kuke whai, o kuke monu'ia pe. Ya koe besia ke whakalau loto ke ai ho mo ui, pepe a feitu te ke whanonga ai. O ke mana tui, o folo fola, o ia ka pasa pe a moi tu hulu. No fuai ho mana ko, whakalau loto ki ai he aho pe a moi po, ia hanga he otua, o whai Tapuaki'i na koe o hange ha kau tu he ngahi mga iwai. Ia neongo ai pe, ai wheriri waki o taimi, ka te ke inasi he Tapuaki'i moi monu'ia ai otua. So I give you the holy word of God as my gift for you to take and meditate and live on. Neongo ku ke au ke ta'u taha o e ta'u ataina. O whatau ataina koe, ia whanonga, e whai haofiri, ia maha fakakau. O whaamu pe, they always refer to the word of God that will give you directions, will lead your path, and will direct you in the right direction. Ia koia, I ofalahi ati a koe mele akolotu, and happy birthday to you. Thank you. Yeah, I hope he there. I'd like to thank the Heavenly Father for bringing me this long, and I'd like to thank everybody for everything. I love my family. I love everybody, and that's all. Thank you. Malo. Malo Mele. Let's do the cake. Happy birthday. How again? It's not cake. Second. Come here, Fangalupe. Mama le que he va birthday on the book. Where are we now? We're here. What? You're good? 2 more minutes. Okay. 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 Hiva, happy birthday, Gamel. Happy birthday to you. Happy birthday to
you. Happy birthday, dear Mele. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Mele. Happy long life to you. Make a wish. Okay. Tu que tate foi hiva koe ni, pe aus ka patau keres, ke whakakato tau patongia, ka tau toki tala noa i pe. Kita faos, o fakafeta'i atu e o tua, e lava o e fakafeta'i o e fiafine, mau tukotoa atu pe ki afni ma alo ofa e afiona. Ia ai tā kaua e kaunanga koe ni te amaho afio. Ewa tres a tau eki ko sisu kais o whalahe o tua koe tamai, pia he lau mare man o ni ina fo ia ho alo ofa, ho nonga, e amaho keresi a mele akolotu, o te heke atu mau tolu kotoa te a Faifekau ngā. Amen. Malo. Malo. Ofa atu mele akolotu, happy birthday. Thank you, Auntie. Boy. Thank you, Auntie Nika. Happy You're birthday. welcome. Happy birthday. Thank you, Auntie Now and Lucy and I. Yeah, we love you, Mele. Happy birthday. Happy birthday, Mele. Opalaya to ikinali mo. Ian Lavaka, thank you. Malo. Kai maha ko ngā keke. Say happy birthday. Happy birthday to Mele. Oh. Happy birthday, Mele. Malo ko ni ko lava i pelo tu malo ke Faifekau he. Pau mai pe mo Faifekau manalo malo atia pinau pe mo whanau pe he whamalo lahi atu kia Meleane ka ma wakalahi. O hia ko tau kau fakataha i he aho koen ko aho whakakoloa. Pea neongo ku hoko mai pandemiki. E nai ai pe palani ke mau whanonga atu ki Hawaii ke tau kau whatapelo tu i ai aho ofefine koina whaampe ke toi whokpe ki Hawaii ke lotu i ai hono tapuaki'i.
Kako uhia ko e hoko mai ai pentemiki. Te toi whakaututu ai whaingata ako ki ho maupotua. Te a koe kotoi koe ngangalo koe o tua. Te whakakato ai o lotu i ai pehe ahoni. Aku honga ia ki o ki famili. Te ke me lotu. Te a moe whanau. Ke o Faifekau ka uma a pinau pe mo whanau te he poki ia lawaka mo Mele he tau kau fakataha ko mea mahu'inga pe lotu fakafeta'i ki he o tua o hiko ki kaunanga koe ni ko au ki tau ki tau maaka inonga i ki tau ia o e mau e kaua taina e kai ane tutu uni mo ha ane fakakaukau ki he monu'ia ka o ku fia he fiafkoeni o ku loto pe Mele akolotu ke whakaongongo pe talango fua pe ia te au pe a pai pe ai mea tatau ko ia nai whai mai aki ai whanonga ko koe whakailonga pe ta ua taha i he fakafeta'i ke o whai o tua ia ko ia whamalo lahiat ia ki mouto ia inasi he Tapuaki'i o e whiawhine ia moe manatu ki he aho o Januari o Iwaafe ai ai wike lotu a kahuku la ko falaite para o dia a wike lotu a kahuku tupu falaite o ku mo fononga nge ki kahuku hospital o famava mo uia o pe mo tama koen ya ko ia ai to inasta tau pene on populi ate fofonga o ofa pe mo yo matua ko tui ko fufana ko nu ha o tau ngahi loto fale ko Tapuaki'i ko fetongi mai ia o ki nau to monu'ia i he halo ko ia ai whakamalo pe mo o whalahiat kai ka me alelei o e aho koe ni o ku o e ki fakafeta'i pe i he e fiafine kai tupu atu heni ke Faifekau ai manalo fai mai pe hane tala monu pe a oskoia pe a kuatu ki a lawaka mo Mele pe hi pe ko ia tu ku ki a pinau pe a mo whanau pe toki whakakakato a te Mele akolotu malo. Fakafeta'i peke o tua e ne on whanga maari e ma tau tolu. Tau kau fakataha i he. A whakakoloa koe ni. Neongo koe a hono wha ni o e wike ha amo pa mi Hawaii. Tau fakafeta'i pehe ni kei. O whainga maari e mea kotoa pe. Pene o mia i tau tolu e. Aho koe ni. Tala monu atu Mele AkolotuiKeleamoni. Takato tau e o fulmata. O whakowhai o tua maau. Aho ni nai. Whawhehu i mai ere peku. Mo o mai a whe. Ko uhina e totonu ke tore futawahe uko o siga. Ane ta mai ere ke tuku ke. Ke nai lau peu mahalo ne totonu ke mo mai heu keni. Ko de ranga ere o ange telefoni uko Faifekau po kon ko lele. Ruhu mai o ki tua. Neongo ko whakaamuia ke tau. Ke kau mai ke mo whorau mai. Ko e anga ia whotukutuku. Mahu'inga o pito pe ke tau tarango fua pa tau whakahei ehi. He koe alu e mate mo puke he mahaki. A koe aku taramonu atu ka te koe Mele. Manatu pe ki he hiwe hiwa. Uafe. Whatala noa katange pe ka ya ere pa mo whanguna. Na ku peipi sita ya Mele pa mo me tui. Ka o tui koe manatu ke taimi ko ia ke i vare. Pe a umai ki he. Ahoni. Ka kato e tau o fulmata. Pai koa mea si ia.
no whakailonga I te hange mai ka pau na mo. Na lava mai o tu uloa pe e tula hoko pe whakaamu. Ke mōsio mai o ewa mai ki Hawaii. Hahaki me ai mau I apini. Kau mahu'inga pito pe ke tau whahei e. Wako ia ofalahi atu Mele. Hange pe koe rea kare sita. Yo mam. Neongo ko kea uki he tau. E ua fulu mātaha koe ni. Kei whakamalu pe. Pake kei tarango fua pe. Ki he leo e Faifekau ka ko whae. Oua te ke a top e koe whainga urunga anga e whonuani. Ke pehe ko ke tau ataina pa ke whai hao whiri I kai. Ke inofo pe I he malo e Faifekau. Whangongo pe ki ai. He whaka monu'ia moni pe lau e wholofola. O monu'ia nge whanau o nau tarangofua. He tamai pa moe whae. He whakaloloa pe ho nau ngahi aho. Koe pare ia koe ki whanau tarangofua. Koe nau mo'ui fuoloa. Pe nau mo'ui fuoloa I he mamani koe. Akotui pe whae a koke osi. Hae tau mua ku ui ka te koe. Pea ke whae aki pe I whalala mea pango pe. O hoko mai ta ua taha koe ni. O I puri e fofonga ho tamai. Ka pauna I kai. Tau sio mai ko ano loto mono lau maari. Tene teu ha mea toko ni ukula. Pai awe ko whaka ewe vai. He koe ulaki fua tapu ia. Aho na manawa. Ko whaka koloa aki koe. Kai ke. Tau tui peu tokanga si a wheituu. Ie loto whare nau si tau tuai. O mari mai mo. Kata mai. Ke kakate tau o furu mata. Ko fua ke atu ka te koe. Whamalo atu Faifekau. Tokanga e kina whanau koe na. Kau maa e kei whakapapau I loto. Kei whiri pe ke tūkunga ke whanonga ai. Kau tau tui pe ko tokoni pe o tua koe kau maa e whanau. Ka mai ngai whatongi a tau I ko ke whai. I nasi ai pa ke whakamonu'ia. Ko ia Mele congratulations at. Io tau. Ua full mātaha. Pa mai ofa ai o tua ko whakakoloa ki koe. Kau kia e best wish ya tuka koe ki ho future. Ia mo dream. E kau pe lau mari e. Ai awhiona ofa lahi atu ka la waka kau mamere ane. E ka whinau. Fakafeta'i pe I he ngau kotoa pe. Lava mau pe. Ai ngahi hoa lotu e aho ko takitaha pe. Ma uom pe ki o lunga hene o whai mau kai taha pe ai mai. Si ngai whine mātua pe ni. Loko mai pe o mau kai pe whai whiafi pe. Koe aho ni. Whakatoi whatongia koe. Toi pe hoa lotu e ua pongpongi. Vete mai a o tau waka. Tau punonga rewa mo tau wholau. Whakatau wangi pe tau mao ha tau wholau whon monu'ia. Koe a ofalahi atu. Malo o pito. Malo Faifekau makoloa. O whātu Mele. O whātu. Iyo. Alo, Tapuaki'i famili manoa. Now you can send your best wishes to Mele. Di now mo whanau. Ai malo. E mau te whapea ki hiwa tala manu pe ka Mele birthday. Ke mau hiwa te mau Mele. E ta whaia te mau tala manu. Very hiwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mele. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Mele. Happy long life to you.
Happy birthday, Mele. Thank you. I ako whema ke whampe ke te whapunga e te maku famili. Tata monu ke te koe Mele, ko ia koe inga koe ko ke ausia. Ka whakape pia moe lotu, pia moe fakafeta'i na Faifekau pule. I e whiawhini o whai ake o no Tapuaki'i na ki koe, i o ausia e aho mahu'inga koe ni. Koe aku ate mau tala monu ki a te koe, pia mo ngahi whakaamlelei ko toa pē, ko hi koe lolotonga pia mo I kaha'u o monu'ia. O ma o whalai ako ia ko ke mau e loto talangofua, ki ke talangofua ko whae, neongo ku pule whawhonga o tamai, pia ko tau kui koe whonga peeni na e tui kai ho tamai, na us whanongo pe ki ai, e kai ke ne tui ke mea koe katoa ngai, pia koe ia o mahalo ko no whinangalo pe e ki, pia koe loto peno si o neen ku whakahoko pe he whiawhini. Pia koe ia nai whai whakaanau lelea, mo whakaamu ke mo ke lava mo whalau mai, ange koe whanaua e Faifekau wai manalo, ko ngā ke tau kau fakataha no tau whesio whakimata, o tau whiilonga, whiiloaki, ka koe uia, koe pule e tūkunga, ka ko mahalo ko tau tui, ka koe lotu pia na e whai, e o whae, neongo se neange ko ia, koe ngahi lea o kutaka, ne hamataha, e fakafeta'i o kune mau pia whanau talangofua, ka ke hoko koe, pange ko ia, koe tokoni na e whai, anti Linita Faifekau pule ai koko e fuafua moko puna lahi o hiko o ka mo whangai lupe. Tok hoko ate kalasi koe ni ka koko ai moko puna lahi pa kuketa ki pinga lelei ko ke hoko koe ki tala hine tala vo pe mo whakau ofa. Very humble o ke show a life ki o whangi little sisters and little brothers I ngai siblings ko toa ko ia aho o whae. Ka ko ia tau tui. Pana e mo ui ho ki whae tangata. Ko whae tangata ko ki motua ne lau noa ki a te motor. Neo e le masiwa, ko hape o mo mea o tala mai pe ko ha mo whakalau noa mai ki ai. Ne kai nai whikau loa ki a he mau ilo I ki ene mo ui. Ka ko ia whamangi pēna ne I heni. Ne whai hono ke mauat o whai ene whatongi a ki a te koe. Ka ko ia ku kai kia mea lelei ke whakahai a ke mau ofa ki a te koe. Ka whawhonga I ato e ki famili ho ki angkolo masiwa ko e ni. Ka mea hiki mo whangai ka mo niu. Ka koe mau ofa atu pe, mo mau lotu atu ma au. Malo apito ho anga whatoki lalo. O ke hoko koe tāsi pinga lelei. Ke toenga koe ni o whanki te hina, mo whanki tonga ane. I e famili kotoa koe ni o tau loto whale. Na koe au kai kia lea lelei. E atu ma au ke tala monu atu pe ki o kahau. E whenga ko o whai. Pea pefo ki a kahau o mo ui koe aho palani. Koe aho whatutu. Hange kau whatape mo Faifekau. Mo yongo Faifekau koe tuku pe ki e ki. Ke ne whakahoko ne ngahi palani ki si o mo ui. Pea tau iai peho talangofua. Ki o whae, pea pefo ki he tau i o whanki te hina. Ka o maho whanki tonga ane. Pea mo se o whaaki hange koe nai Faifekau. Faifekau pule. Ke mo se o whaaki. Hange pe koe whola koe a Sisu. Ko mea pe tene ilo ai koe ne ka wako ki mo tolu. Ka pau ke a tau se o whaaki. Koe ia pēr tala monu, o whalai atu me famili Uluave te mei manoa. O whalai atu Mele. God bless you. Malo. Love you guys. O whalai. Thank you. Malo tu ya malaka ma lavaka pe mo Mele ane malakai ka malinta. And me my yeah. Tama tupe fakafeta'i ka malo ke atua mafi o ki ke tau I ofa mo tau ha o lava ke tau ausia e te whakakoloa koen
Mona fotutu he tangata. Ako hono whakahoko e ahoni. Ko o tuato tahape. Ko tuku pea fakafeta'i me whakamalo me lang ki o tua. Tau mai ki ka nanga koe. Mele akolotu. Malatu pe ki hele whakaosi ho tamai. Tawa fua pe ki a mami. That's all we want from you, Mele akolotu. Listen to your mom. Trust in God and listen apasia ke otua kamataanga ye poto. Talango fua ke fai. Leo ngai pe nga himea. Ko ula ki pe ko talango fua ke fai. Ko pe ahoni ta wata hain. Ki mo ui talu pe me ahna fana ia koe. Na ke mo i pahi ko o mawhangai luku. Sia ke na ki mo ko puna koe ni. Na fia o matua. Kai fakafeta ahoy ta mo fulmata. Fononga ia mai. Pe malo tu pe mahu fiat poti hala fononga. Palala ke si homa. Pe hokwa tu fononga ia alti ha ko kahau. Pe mea mahu'inga pe palala ke otua. Pe malava ngah ko tope. Oh iya, oflahia tuya. Memang di famili, Linita Uluave Moa mia tia enti masiva, que había mau, AkolotuiKeleamoni mehufia. Ada sila kami laklot, oflahia. Tupe mua ke o whanga po tala fakataputapu ko Faifekau pule pa me Hawaii. Say nicely. Tupe mua whainga mari e koin. Ke u whawhonga atu ai famili Malakai. Fakataha moia e whawhonga i atu ai hono. Pa me he tangata ik se tuata. Kamai ngo se tuata malolo. Kamai hoa e Faifekau pa me tonga. Kamai kau me mi pakatoa pe se hono. Ai whawhonga atu ai tala monu gati koe mele akolotu. Koe ahon ofefine laki ai taulerei ko fai e Faifekau. Pa mo tala ngo fua kakato ko ke fai mele akolotu. Ke ko fa ofare ai vi pa mo keres ai lau mare ma jori ate koe. Ye tare ni te o hiva. Pa mo toka nga e kina ai me area e sesi. I he whanonga anga mai ai sesi. Ka ko whawhonga atu ai whakamalo ga te koe. Ai kei whaki mai ho tare ni ti. Ka maa ho ore rei. O whakatoa ai ngahi whatongia ko toa pe whakalau maari ai sesi. Ka koe matapoto. Ka koe lava ngahi whatongia ai sesi. Te ko hui ko no ho. Ka ko hono wa e koe hiva. Ka ko whawhonga tu ai whamalo ai se tuata me ngo se tuata malolo pa mo isa snow tiga te koe. Ko hui ko tare niti pa mo talango fua ko ia. Whakatoa ke ngai whatongia sesi. E kai ngatai ko whaat pa me famili Malakai. Ko hui ko talango fua kakat. Ko ia honi ko ke tongia ai ngai whatongia ko toa pe hange ko ke more ai fofonga ho tamai. Ka ko hui ko talango fua. Pa mo whakangongo. Pa neongo ko hamataha e Faifekau. Ka koe aho eni o e fia. Pa mo mawama. I ho talango fua. Pei kai ngatai e koloa pa mo Tapuaki'i, pa mo ofat, pa me famili Malakai. Pa tawang pa mo kresa atua.
ke whakapurupuru koe pia o atu hapota muhai, ke hoko atu ai ako pa moe whainga, ko hui koe ka hau e famili, pa moe siasi, pa moe rewa e malanga to tau atu. Malo. Malo. Ame ko tankia e Faifekau te amo mehi te kalkai te Faifekau le no te fakataputapu. Amehi. Sorry. It is our turn. Iyo. Ko le peke kawat pe tala monu ki he aho o Mele neongo ko Faifekau popo kau fakataha pe moe famili i he tala monu atu Mele ki ho aho ta ua fulmataha pe aku kau fakataha pe moe ngahi popo ko fai he ngahi kufekau aki o famili i he tau atu pe i he mo'ui talangofua mo'ui apasia pe ake whanonga moe eiki he aho kotoa pe, taim kotoa pe. Ko tawa mai ki he ngahi taim, ko tutunia e pentemiki, whakaamu nā mau whaamu pe. Mau fia lahi au pito, ka pau nā mau si lava mai, ka o ko fakafeta'i pe ke lava pe sumu ke tau whelongo aki ai, tau mau tala monu atu. Te au ka peke whatmea, peke a mehi mo Daniela. Tala monu atu a koe Mele, o sea ho tau o fulmataha, e neongo koe tau whaingata a ki he tau ki he whanau, ka koe hala whanonga koe o ke whanonga i ai, na mau fōu mai pe ai. Pe a koe talangofua, mo e talangofua ke tamai mo e whae, o wata ke mawahe me iai, ko lau pe ia e wholofola, lau pe ia mau tolu kotoa ko eni ko mau tala monu atu, o whalahi atu ki a koe, ke a tawangi pe ke Tapuaki'i mo monu'ia koe hala whanonga, ke whine mui he ahon, au ki he a koe, e au ke taimi, ke tot whamo oni, ke ngai Tapuaki'i kotoa pe mo ui talangofua mo i apasia o tua. Ko ia ko mau o whalahi atu ki a koe, kai kia mau mea rerei e ma, ke si whaki atu maau, a koe toki sio ki ai mo mehi a pongpong, e toki whakao atu e ofa pe mau ki famili, kau mau ofa lahi atu Mele, happy birthday. Hello. O mehi. Yeah. Happy birthday, Mele. Even though we're not all together, we still have Zoom, and congrats on being the first grandchild to be grown. Now you can do whatever. I hope you have a great day. You had a great day, and we'll send our present tomorrow. And hope you enjoy it. Malo. Okay. Can you guys hear me? Louder. Can you guys hear me? Okay. Kole ke hufanga he fakatapu. Ka aveta fakatapu ke otua. A usia mai ke he aho fakakoloa ko li. Ko ave ato e fakatapu ki e Faifekau Linita. Ko also my aunt Faifekau he poto. Mo Malakai family and my uncle Ofa's family. Thank you guys all for all your love and support and praying for me today. That was the best present for praying for me. Thank you so much. I love you all. And I'm glad I get to spend it with you guys. And yeah, and I love you all. I have presents for each and every one of you, for Auntie Lita and Uncle Hipoto and Auntie Finau and Auntie E.
But if you guys can send my mom your address so we can send you guys our present from our side. It's not much, but it's just to say thank you for all your hospitality. And all I ask for is prayers for me and my siblings in school. And I love you all. Thank you. Yeah. Malo. Oh yeah. Malo la ya te tuko mo taimi o fa ke mo mau ha wike haamo fa mafana pita mamata tu ke ngahi wike haamo mo fai neongo liri u pe mo fonga tau fakahoko aki ka kiai ai tala monu fakakate fatongia ngo Faifekau pe peke ngai famili pe o falahia ke famili moa pe ke famili tatafu pe ke lot fale malakai pe ke lot fale uluave fatawang pe ke Tapuaki'i na ki motolo he tua mafi fa ki atu haivi pe mo hakeles o ia ko e whakala whanonga o e tau koen, pea ko lava ai lotui o e aho o ofefine koen, pea ko mahino pe aho tau tala, ka ki hamea to e mahu'inga ange, ka ko e lotu pe, pea ko e mahu'inga pe ia ki a te au pea mo ki whanau, ko mo whawhainga mali e po koen, ke whai halot, pea talu pe malolo ai tangata e ki, ko ngoi pe he ki whanau, ko mo hoko pe, ko ngahi tamai pe mo ngahi fae pe o ko ia pe loto lahi pe mo loto toa I he tau he whanau pe mo ngahi fatongi au fai pe whatawang pe ke Tapuaki'i na ki motolo he o tua he tau koeni pe o pe na tu mole e tau amanaki e tau ke satai pe satai te ki riua neongo ko liriua tau pe liriu pe mo ngahi mea lahi o fonuani pe mo hala fononga kau kei tu ma o ne ngahi palo mesi o lau kuonga pe ta ngata. O ia o o falahiat ke ki motol e a kata pe kai ke tau heni ke kai pe ki foi ke a o fambe mo me tuina e ta o pe he o vani ke fakakato aki pe fatongia pe mo e foi to kutu pe he ke inasi ai mahu'inga koen. Ka fakato o falahiat ke ki motol pe mo e tua o fatu, malo. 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 E o fatu. Ai, si fokia. Oto fefeta'u o lotu. Fangano penungil. Malo faka mo. Tu fao si tapu pongi. Iyo. Okay, sumo pe. Iyo, mau sumo pe. Iyo. Okay. Pongi pe mo e fiafi. Koia, sai. Pakala. Oh iya. Kata he sumuia ko tau peturi pe mo e. Ga pe ke falai te ko tau potorere no ai sumu. Ei we. Yeah. Ya container ofi. Iyo, ko ufi na mai mitonga. Okay, toe. Iyo, ve toe ko na mai ka mamo kepo pa tu fata kepo ta fa ko pa tu fata ta fa ko. Iyo. Okay. Oh, na ala ne na o mayo. Ufi na ta mai ka mau. Sa sa mate mo mea. O ave ke tangai e wanima. Kau kei toe pe I la I tuku he container he api ko na o ko no fai ko tonga ano ha o liti o itiri. Oh, iyo. Asio eri. Asio eri. O tawai. Iyo, mai me ai. Itu que talange ka. Iyo tawai container. Bea. Ka kepu ke mea. Togi tu fatu. Iyo, ko konga tu fa poto pe konga tu fa ke. Iyo, na mai peka maua. Ka mahalo to alo ke po pong o piki mai uta ko na tu fatu ya muto. Oh, ta ko ya. Okay. Tuge togi ya mai ai ke pia ke ni maha mabuha ufi. Mai ufi ahai. Togi na mai togi le togi alo pong. Iya. Okay. Tanga te au teke.
Tangai pene whānoa inu o si tūki tua. Iyo. Kausai? Iyo, e kaho. Oh, kausai. E kaho. E sai pekau tai ka kepo au he, nai talamai e ala to au. Let's take picture. Iyo. Take picture. Oia ka sai o fat ka mau kai le mau tolu ya. Si e kai kei tu mai e aki hako ngā keke. Iyo. Ai beta keke maari e depa mautoki ewa mai rem. Alo wat waka. Happy New Year waka. Toya, Happy New Year. Thank you, Auntie Linda. You're welcome. Love you. Bye now.